Mia 16 December salo EPF tei Tipra Motha urpa telai mani kukjagui paika social media wo to koktuma thumnai ron thani EPF chaya kuriti tunu EPF chaya berjak mani phiaba abuk lukurok salagi tonglaika EPF baika chaya angui mankha EPF soyung hatai do phane bangi samung tangnai Tipra Motha rok EPF ne attack khlai mani baika Tipra Motha EPF le attack khlaika hunai lukura thani koksung mukasoi suksimiya nukja ke oba gararok khumpu academy nokhrao kok saitung phrophanu Tipra Mothani adongrok harul kithargi ithai kithargi tongmani srai ko wansuk janai sokpaikha Mothani greater Tipra land busujrati kubui oba garabo Tipra sana mothangwani bangai de soba khlaina Tipra sana butharawani bangai abo lokoroni sumu kasawi phaika Tipra Motharok sal brum brum no gundagiri khlaigi gundani Maphiya khlagi nukjagui phaimani election paimani yagolono Tipra sano bulai toglai pukri abitirolai rabar bagan hoglai khlaigi nokjagui phaimani tawphano payako Tipra Mothani Gunda Maphiya abure dofane bagai samung tangnai kubisa sano nokjagui pheta bola abo simi lokuro busi sagai phaika ta bola Tipra Motha hatai dofane bagai samung tanglaya hanoi Tipra sano butharawani Tipra sano saklawani se phaisigi Tipra Motha abai kono lokuro khorang disai tongbaikha phiaba TPA busini naisungmui tongmani halbrum brum no janjal bukhaw musuktui nawa tongtutui nokni barinda jrasane angkai naya khlaige nedo ekrigi nai tongma baisi puito salaige TPM no kok khaima si salai tonglai mani tabuke sawi khna roka kok thai no boma he nglai khanai nai di TPF ni women's ni chief secretary kuliti Maphiya tamo saka khnai nai di media no takhurun jotonon hambai tai sini Tipra sa dofa sini Tipra hani Tipra sa dofa rono bang jotonon jobani sibai yafaru tamani hinke tini जों oro kok thaisa thaini sagani bagai ang tamani mam phaiga hamale je miya pro जों je 10 December human rights day no जों palaigani bagai je adino जों 10 tarigo watui ingmani bagai जों lately tabo miya pro 16 December 2021 oro o salmarigo जों palaine hinai 10 tarin simin जों kaham khene जों permission najak abosi permission najak ingkene miya pro je phungo 9ta ni simi je state tangani hi thangbaikha aro jago je khumpui school ni khumpui academy school ni field go aro jago ingke je somoigo chini borok aro jago thangkha pendel tangani bagai leader rok thangkha phiaba aro leader thangkha ingkene chini borok rok thangkha ingkene aro Tipra Mothani borok rok bang ma thangkha thangui borok oro hakema tangya oro meeting ma khaya thangdi hnei borok roi ro holaikha haipane borok bukateya tangai ni tongo ingkene borok bulaikha bugui togui ro holaikha ingke tai kaisa gari thangphika borok no bugui togui ro hophika omo haiklai ni bukha to khaklai borok ekdom no chini borok no bang ma no bulaha je koila sohor ni phaine ro no bang no bulaha omo haiklai miya pro ongkha hangke do asuk bai paya borok ingke boni pore sini TPF rok toma wasoka o gari busa bisi gari kisa masa thangmani bagi borok omo ate khaigi tongo जों palke thangsna hengi palke thangkha aproke borok aprophano borok tomangkha jotono sini borok no bugui togui roi romani pore borok aro jaga field go cricket thangni si panjara pisa asuk sahos gnan ke borok phunukha je cricket thangani panjalaikha ingke जों rally khaimani pore aro halaikha hapro hongke borok sini borok ongma hamani nugui aro filo hamani nugui borok aproke kharkha pore borok tomangkha sini borok rok je parking khaimani aro jaga noi auditorium hall digi ayang digi parking khaijago aro jago hai gari tokhru phika aro jaga ni gari no tokhru ga sei lai phika borok ekdom nang hai ni darok tuija khlaigi ingke aro jaga go khaibai bani pore जों jotono je jani ja safety khlaigi sini field go khungpui academy hall go aro field go जों harokha gari haromani pore aro ja to je tokrujang to tokruja khana ingke je ayo aro hana hinkene tokruja yokha omo haiklai ni ingkha hinkene boni pore ingke sini hoichoi inglaikha belai ni tobo tokjak bai khaba hoichoi inglaikha kabang man tabo khumbu khereng bai hospital rogo kabang man klai bai kha je tai amorogo bu jibi rogo bu sogui bai kha omo haiklai kabang man je 70 bosor bura bono sane khyogliya ekdom oro bokrog go haini kwakjak ngai thangha tai kabang man ingke tai gari to
30 35 ta hai ingnai asu kebang tokrojak omo hai khlaigi khlailai ha borok boni pore chini borok hoiso ingna ha tokjangmani bujangmani karonoi hoiso inglaila ha apro onkene chini producer chairman Tipra Mothani chairman bo thangkha inge bo thangi aro jaga boroni ang wa songmani hinke omo ani khawno kok sagje bo omo pre planning tamani hinke bo sigei tongo bo jodi boni Tipra Mothano bo control khainai hinke bo boni dolno control khairo kheno paigi phiawa control khaiya jini borokno attack khairo mani pore jolero mani pore bo thangkha ge obosshoi ne jole la hanke jotono ta phaiko di ma honai ta phaidi ma honai bono no ma jole nai tani nang leader te tini no control khalaiya nei ma jole nai ne obosshoi ma jole nai omo boni pre planning ani go hinke ani wan songmani bo ke tai boni loge go botoma borok media ka mat lang thang media lang thangai tama angkha jo borok live telecast khaigi thang omo hai khlaigi pre planning ke je torchar khaijak tonai bo obosshoi jole nai ne ke ta phaide homa nong ke borok jongno omo hai khlaigi tak negative point khlaigi media rok prokash mane phunugui tongu sini negative point khlaigi angke oron ang sani musugo sini media rok haini bebak ne paijak nai pai phal unjangnai media singsi sini borok rok soba kubui soba dalar kuno serine sigi tong borok bahini phungni simi sini borok bujagi tong man sigi tongu sini TPF no Majra bergi borok tabo prosar khailai tongu kalai salai tongu kintu je oron wasok di je TPF no je yagro nai TPF no yagro gui je omo hai prosar khainai bo boni sakni boni samungbai ni bo Majra manai komor nai amoni bagini ang sagen je tai bubagra ta producer boni ungklogo tai masa datui jak tongu datui gi bo bai baksa thang ge u datui jak no bo out hono ha ge out hongke no bo bathak paila ha ge u out hongke no bathak pai ge bo jodi ne TPF ni boro hongke bo tani out hongke bo bathak khaba tani boni kongna kha omo hai ge bor naide asa Gunda giri datui gi situi tong hai man tai kabang man aro ja filgo bo hai ni itchaka tai tama bai kabang man kithari tongnai butongo omo haisi kabang ma ngai tongo mi apro kintu media rok bonongke nugui phana nugi haike salai tongo tai TPF no Majra beri tongo omo hai belai khe angke sing mi apro tomani bagai omo no khlai ba sing joto no human rights de no sing joto si observe khaigani bata tamani hinke sing joto no borok ungui asagi joto ni rights tongo political rights tongo joto ni kok sagani joto ni thangai tongani adhikar tongo Tiaba sini borok sini Tipra sado farok sini odikar keri khasung buthar jagai ke awasti samaniya jeng kaisa pungsa kaisa tok sa fere jaka hanke boni si security tongu boni tok tui hoite babang ne soyei kabang man jeng je driver rok rogui si maroi tongu borong si insurance tongui tongsi ge sini Tipra sarok buthar jaka hanke siring ke awasti sanai bukure aboni bangi si o date no o amono Human rights de no sing oro jago no sini do phani bagi sing focus khaigani jora hnoi sing amono palai gi sing observe khai bosor brung mang observe khai phai gi phiaba oro Tipra Motha tamahi ba wa soka amoba boro busi gi namaliana hai ke ba siliana human rights de tamano hobono boro busiliana hai ma tongo a aboni bagi ni ang belai ke silengu mi aproni je gotona no belai ke selengkha omo hai kuno dino sini Tipra sa do phani mane sini Tipra hani omo hai history all worldwide go no omo hai worldwide go sikri kho human rights de no palai mani jago omo hai khlai ge akromon khaijak mani o prithibir o sangsaro ke bukri kho omo world record ha world record toma saba record oro lasima sangsa sini bubagra honjangnai product kisur boni tuifangbai omo hai nge jodi bo oro boni kaisa tongu হয়তো বনি চক্রান্ত তংই মানে হয়তো বনি কোনো বনি বরংন কোনো অম খাইমানিয়া ও কাইনি বিসি কাইসা রিজন ngই মানে ইনকে নাইরা দি ব আরো জাগো ব লেকচার অফ্র সবানো হয়কা বা ব Tipra Mothani যে আক্রমণ খাইনাই রগনো সি বতে তাইগি কাগ অর TPF বাই হজাং মানি TPF নো হংগুই কাগ হাইয়া TPF নো যে আক্রমণ খাইনাই রগনো সি হংগুই ব কাগ আফ্র boro yaksu sului bo sagai kagai tongu nke nirong ni chairman no sini Tipra Mothani borok rong no ang koyani musugo borok jotoi dustami khaire o chairman no mukhang sokmani klai gai tongu haini bang ang joto no koygu omo hai je dirty politics ta thengtheng
Sini dofa hamkrai sini do thansa thumsa hi buku baike salai tongka mokhang buku baike blan salai tongka thansa phaidi yang bisingo keblano uskami bahai ke sokranto khlaimano omo hasin nailegi tongsi gamo bahai ba toma thansa ba omo nge ta jodi thansa hamja khangke u gari rok ta bong hi tokhruja omono khoti puron hoya ang je khoti puran ya je boni nosto ongmani usujoranu sonagi ka hamke maronai rogani nangnai omo haisi inge omo no belaihe lasima sengsa tabok haini sodorgo sini sar omitab no attack khai tongu aro Tipra Motha song kabang ma thangi attack khlai tongu ing khnai tongu sorsa guri gi tama khlai tongu tak sing chia ange sini sar sonanto sono no sopre bugui tongu mi apra rogo bulai khaborok kabang ma tai nogo haini bai khitharei jotono nokopla tabo ani oro video share khaija tongko tabo pan ang phunugui man naidi omo hai inge tai kabangman jaga go ta Gunda teimango tini horsama thulaya je all Tipra gon borok ka sokha ta attack khlai gi tongu nirauni gundagiri tai degliya gundagiri khaimani koboisi kopla ingnai tebani hinke जों sigei tongu je Mahabharat Panchapandab kintu Duryodhan son 100 by 1313 tai raja proja thung paroini boni logebo rang puisa bon logo tamang ba bodong somang sini Tipra sa bahai ni tabo Panchapandab TPF kisi sa जों alisa ale nei hi holaibele alisa ale nei ne nge tani nang kiri khaba alisa ale nei tani kiri khaba kiri gi tani ete khaiga nang khaba anke omo hai khlai gi tabo जों chini loge go mutai tongu god tongu chini loge go tongu kintu tabok nirok ete khaikhable nironi borbadi sokhainai ang sagi tongu nironi borbadi sokhainai omo जों khaiya isor sakago je snangai jino snai rohonai bon khainai tmani hinke जों itihas gobang mano nugui phaijak je kaisa do phano phiok thanigo Israel do phano soba phiok mujes phiok phaigi boni je kaitorni phanbai bo rozagi bo boni do phano phiogui phaigi जों omo PPF PK madam no जों bono kaisa जों omo proof phaiyeble जों ya phangni sini जों je srishti khaijak phaifran जों itihas nugui tongu जों gobang mano sini India ni kahini rogo जों gobang mano nugui tongu le Panchapandab sono bahai ke boro omo khlai khlai ingkha gobang man जों mane example phunugui mana hapano short time go khaithogia haini bangini ang koigu kobuine koplai ingnai sini u hasini ha no जों hasin kol saphano जों yakaria omo sini kobui soba जों u ha go जों buthar jagi bo siring tokthar jagi bo siring ngi tongu hungke जों kesi khorang ti saliya hai chair no kaise si torjaglai tong जों sin dofa bahai ngai ba komor tong khable जों 93% toman tabu 20% sate krikho hungke nang omo no जों illegal migrant kabang ma phaigi mani bagi जों minority tongmani microscopy majority tongmani minority ngai tabo microscopy sing thangha hingke जों asuk sikri kha komor thang tongha omono PK madam khorang ti saka bo sigei tongha जों u Tipra hano tai waisa mukti roma kho sin do phano mukti roma kho hini basaman le tama Tipra Motha nile asuk mong khaba tension khaba hingke bo kaji ni borok among khna Bangladesh ni bitim khna amon bangin ang koigu jotonono chini do pharok mokol phiok di bukha khulok di khunju tongki khnandi hani bagini ang jotonono asuni kok sarnai ang ko motha gani saka chini do pharok je TPF no kisa masa rang paisa subai tongnai tai TPF ni bangai je suri tongnai borok no ba ang koijagu belai kha hambaya pharu tai nirok suri gei tongdi chini bagai suri gei tongdi nirok ni suri mani bai जों asujra tai safety ngai phaigai tongo tai je sini dofa buskango daitino joba koplai inglang thung hnei jotono suri gei tongbai jade jani ja bisas khaiman no hnei asa sagani ani kogno thaksnai jotono no hambai TPF ayuglok thung PK madam ayuglok thung jotono hambai